Professor Ephraim Kamuntu agambire ebi obu abaire naagambaho n'abatuura kuruga omu ward eya Kyamurani North omu ishaazi erya NRM erikoreirwe omuri Bugongi Town Council. Waayenda kwebuuza gavumenti niki? Gavumenti n'abantu. Gavumenti n'abajwekyerwa ahabw'okuba bajwekyeire abandi. Waagira omujwekyerwa ya ataine mutima gw'okukorera abantu, yes noogira gavumenti nayo arimu kwonka tihaine ekirikukorwa. Abatuura hamwe n'abeebembezi ba Bugongi benzire bamanye oruguuto rwa Bugongi kuruga Kabwohe kuza Mitooma oru baataire omu manifesito okuteerwa koransi kandi Professor Kamuntu abagarukiremu. Kitagata Kabira na Rukungiri nibaza kuruteera koransi mbwenu twahitsya emyaka eshatu mbwenu nanyenda tumanyise gye tureebe niruza kukorwa Nk'oku manifesito erikugamba ninga tukabaire kukorwa. Naaba nimbagarukamu ya ahu twabaire twihire amashanyarazi nitumanya nibagira ngu gakahwayo okugareeta tikikurenzya n'eizooba mbwenu ngaruka nkibagarurira ya ebintu byona biri omu mikono yaabo ku barikikora kyatereera ebintu byona ebi barikwenda ngu bikorwe nibikorwa. Abeebembezi ba NRM bahabwire abatuura aha kukunda eihanga ryabo. In fact nyowe na hati Ninkigambira aba NRM, members NRM twine abatsigazi barungi bashomire abantu bakuru abari omu gavumenti abakumanya eky'okukora. Abarikumanya ngu bakateerera abantu obururu abaremirwe kukora. Batakubaasa kukorera ahabw'okuba buri mwaka nitukora bajeti y'eihanga tutamu ebintu. Mbwenu abagiire okwo bakagwejegyera bakaremwa kurobinga ebintu kubikorera abantu. Members ba NRM babareebe abantu bababinge bataahe. Abarwangisiriza aba abaaba bari omu konfurensi, ekihango eki nkureba ngu tushemereire kutaho esira n'eky'okugira ngu gavumenti yaatureetera puroguraamu nungi buri omwe azeejumbiremu kandi oraabe atakahikirwe puroguraamu ku bagira ngu ku okwata eicumu rya mukama we okwatiraho n'ekijo kyawe ogumizemu nookora okuhitsya obu gavumenti ekya gavumenti obu kiraakuhikye. Rdc wa Ntungamo District Kada Geoffrey Mucunguzi ahikire aha kiganiiro eki kandi arabwire b'eisheeka ngu nibo bazingamize entunguuka. Obunyakare omushaija nyine eka niwe yaabaire areeta omuka. Mbwenu hati abantu beshununwire baaruga aha mirimo yaabo. Noshanga omushaija ebintu abirekiire n'omukazi, okiza omu church oshangayo abakazi kinaana n'abashaija 20. Okiza omu baara oshangayo abashaija kikumi. n'abakazi 20, ekirikumanyisa okiza omu mashomero oshanga abakuha fiizi abaingi n'abakazi. Gashakwa Michael atwakiire.